Fasalo birigi dugani community holo IPFT bana romano rugi ta salo abuni reaction tipramotharo rukha miao tipramotha joining romani krei borok joto alkani au buskang zoro BC chongmari phai tongmaba tei abuni loge loge no TTADC election ode ingya abuni taksak jara kunu clarification krikha tamni bagai tumungna TTC ngai thangkang ke chongmari ngalak eba kheba ingya hankele chongmari ngai mano keba chongmari ganai tongmaba jani wanchummu sep naharino samung tanglai tongo atai klaino cha salo korbuk tipramotha press meet khlaikha tamni IPFT ni jani narugi tipramotha rok press meet khlaikha nalai naina liane narak nai tongo tripri khorang miani je gotona chini boirigi dugan community holo je IPFT ro je joining ni na wi samani aboni ti chung ma phaika chini o jago korbungni block president boromnang hirunmai triprasad te chini most senior leader boromnang soptom kiron jamatia te dui chairman double purbo and pochimni 9 body 18 members sung orothini sung asubai discussion khlaika tumani himba mia kaisa sung saimano pura borigi dugano mung hamia khainani bagai pura social media saka borigi dugano tipramotha bai thangbai kya actually bochini borigi duganni tipramotha ni kosko gya miao tipramotha joining romani krei borok joto alkani Hakini borok bono tipramotha no si bung berisaka abono saikna rai sini borong nang sini block president bo bini hogno saikna tan uila sini social media no hambai mia kaisa sini borong ganang shukla charon nowatia minister phaijak mia Korbuk Sub Division ni Lands Office kaisa udbodon khaibai mane pore kaisa chini BJP IPFT jotho babe nini Korbuk Committee Hall Martipalpal solo kaisa borok immigration paimane pore borok meeting khlaimane borok tipramotha bai thangka tai tipramotha boirigi dogan puro pochimni bebagna kerikha hnei samani obo total IPFT fake news tai fake message kai rimani borok abo belai chaya abo je thangnai rok je borok join lamani borjotto BJP ni borok si borok hai tatal sago tipramotha ni borok khni ke aboni bumung ang kaisa ke sai khnanai tini kaine ke thana bumung sai khnanai borne mungkha je chini borigi dogan BJP ni borono bini bumungkha Krishnamoni ochoi bofo BJP ni se tai 2 number hinke Baskomoni ochoi tai 3 number hinke Shukya ochoi tai 4 number hinke Sumel ochoi 5 number hinke Jiten Kumar ochoi tai 6 number hinke Uday Krishna ochoi atai kwang ma abo tongo ang aso saka hinke bui khnagalak hinke abo tai BJP ni je mondol president samani hinke barit boya সব কিছু পাওয়া যায় হিসাবো hinke barit boya সব কিছু পাওয়া যায় চিনি কবাই hinke নগো আসুতুতিসে যত কিছু মানুষ হিসাবো hinke जोंनोखा চিনি Korbuk Sub Division ni je BJP ni mondol president samani abo kong khaborni নগো tongtoi borok je kono facility mane hisaবো hinke facility maunu angonu bane je mondol president vice chairman ni simichi nuble borok se Scorpio gari rok nobo tangi paikha Scorpio gari bo paikha apo Korbuk Sub Division ni BJP ni borobo kahama saimano tai tipramotha IPFT boro bebagno saimano ke abono borone ke gore boya সব কিছু পাওয়া যায় মানে চাইয়া जों जे मियापुरो 14 परिवार 116 माने 116 भोटार
abo thamani borno totally tata sago borok শুক্লা চরণ ভাইজানকে mini chini shukla charan minister korbo phaika henge se bo tipralen manai chini IPAT tipralen ne bai chung choba khayu ni sago chini shukla charan minister babu angono korbo tipramothani block president hoite ke angono sanai himot tongkhai ke nung sadi ang korbo sub division ni hiranmoi tripura ang sago nung suru korbo यानी कि गुमटी डिस्ट्रिक्ट और तिप्रासा पहाड़ी एलाकाओ फाइका हंका से न तिप्रालेन निकोक साउ आगो तोला असेंबली ने बाइरे गो हंके न तिप्रालेन निकोक साउ फियाबा निनियमो बिल्कुल ननो साबो जने मिनिस्टर रेखा आंगाबो साइमालिया निनियमो मिनिस्टर ने कामिया सेबो पुरा नों मिनिस्टर मानखा नों काम के कोक सादी असेंबली वो हंके दिनि बुखुक तमा चुप के तों Assembly wo hongkin dini pukuk masiri ke tong ar ke nutuma tipralen ni kok tisaya nung sadi abon su uttor dia no public no pahari oncolo nung tamo ni kok sa tipralen jung tubunai thangnayo agot tola sohor nor kok saka nornan phurnai nor minister katamo sindo joy jomatia MLA ताबो हिके ओमपीनी बो बीओसी चेयरमैन नरबा साबने खरां कतर साबने बासन चिरि कोइ साइमानाबो सासिबले नरना गायसा साना मोचोगो सिनी एडीसी बाहे के तुइ फेका सिनी आगे नि जे अक्रारो बाहे के फाइट खाइ जों मानि फेका आबो सिनरो साना नांगमानि नर सागै रेखा तामो हनै तिप्रामथा से सायाको ग्रेटर तिप्रालान बाहे के मानाय इके नरक सादी न तिप्रासा थांसानि और फाइदी ताई आं सानमु जताय गायसा सिनि विकास मिनिस्टर सिनि विकास मंत्री बाबू साना सानाय नंबो आगत तलाबो जखनते दिल्ली को थाङै फिरगोई महाराजा वीर विक्रम एयरपोर्ट आरो बायरे फाइमाने परे न सोशल मीडिया साका फाइमाने परे तामनि साका चिनी त्रिपुरा राज्य एडीसी एरिया आरो सिनी बीजेपी सरकार तब एडीसी फाइका हंकेसे जों डायरेक्ट फान मलपावा एडीसी पुलिस लानायनि साउ नंबो सेम सुक्ला चरन हायनो नंग बाहेके साउ सिनी एडीसी इलेक्शन नेखा नरो आगे के थुइदि तम एडीसी इलेक्शन में कुनो फाइचे खायबले नरो कुनो साया नरो बासिसे फाइट खायका नरो लाचे सिदी चीनी विकास मंत्री सार चीनी शुक्ला चरण नुआतिया मिनिस्टर सार नर कनै ट्राइबल न होयरानि ताखायदि नर न मिनिस्टर मानि चीनी महाराजा सेरबु चीनी महाराजा नर राजबारि फाइया हंकाय नर मिनिस्टर समया ताबु नर बनो तापौदि चीनी तिप्रासन ताथबौदि आसन सागै आनि कोनो अरन पाइरखा जतन हामबाय।